Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtiq shawq-iq nga, bawrdzaq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga, ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga, yamawf yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqnan nawr ngar tiqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhof lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mrluf khof ma. Yawtiq shawq-iq nga, bawrdzaq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga, ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga, yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. nawr mr muiq khof ma. Nawr jir ngar jir laejae-anr mr muiq khof ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq armur aqjox-aer aqjeq guiqlanq yapyeuf-eu la laer maeqnaeq ma. Ardanq bae-eu Kalizaq armur aqjox-aer mr-euq nga. Kalizaq armur gharduq gar mr-eu tsawrhaq deuq jawr-eu mae. Aqyawfmaf Kalizaq armur yawqmur navluf-eu gharduq aqyuif geuf-eu deuq-anr tserdov-eu mae. Aqyawfmaf maqdzaq-eu yanr janrjanr-aer guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawfmaf janluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer aqyawfmaf-anr anaeq yaf-eu mae. Ghaqkhaer 12 ghaq zaqlanr dawqtawvluf-anr kuruiq-awr aernaeq-eu, Ngamaf Miqyaer-euq dawqmaeq-eu heu byaertaq yaf-awr, dzaqdzaq dawrdawr birnaeq-eu gar heu mr-eu-aq maqtsaq-a. Nymq-mr gar heu bimr-eu gharduq nawmaf-euq lafkhoer-euq tsawrhaq siq ghaq tserdov-awr, ngamaf jawrgar sheuqlaf-awq. Heulof-aer ghae-eu deuq-anr tser-awq. Sarjax-anr nae daef-eu deuq, Yawsanr Miqyaer tiqbyan jawr-eu tsawrhaq deuq, yaqsiq tsawrganr tiqbyan anr-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Heudeuq-anr tser-awq. Ngamaf aqyawfmaf-anr dzaqdzaq dawrdawr bibir naeq-eu gharduq, ngamaf-euq dordar bimr ma. Ngamaf aqmyanluf guiqlanq sharsar-aer dawqmaeq maeq ma laer ghaqkhaer deuq aer-eu mae. Ghaqkhaer deuq khoerlof-aer aer gar, armur murlan ni nuima tsaq-awr, tsawrganr byan-eu tsawrhaq siq ghaq-anr tserdov-awr, ghaqkhaer deuq jawrgar sheuqlaf-awr, gar khoer bimr-eu gharduq, ghaqkhaer deuq guiqlanq shar-awr aqlaf bafdav naeq-eu mae. Miqyaer-euq dawq gaqdoe-ir-awr, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer zaqlanr ghawqmyani myaqlar-eu mae. Pirma ghawqmya ghaq khawf, Kali-anr janlar-euq mae. Tirtuv yawhuiq 1 yawnyir 5, yawhuiq 1 yawnyir 5 lafkhoer khawf, Pawrluv Tirtuv-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr aertaq yaf-eu lof-aer maqmr luiv-euq deuq mrluiv jir ni, yawqmeuq navluf-eu lafkhoer jawr-eu Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr bi tserdov laer, ngar nawq-anr Gaqlaqdeq irjawr lanr-anr bijawr yaf-eu ma laer aernaeq-eu mae. Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu gar mrmawf-eu tsawrhaq, muiqdui dui-eu gar-anr pov-eu mae laer aer-eu dawq khoerdawq tsaq duidui-eu mae. Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu tsawrhaq, iqbax taqhar maqya-eu miqyaq tiq ghaq taef-aer baw-eu, noeqdanr doe-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu gar yawluiv luiv laer mrnya-eu, daqyan-anr yawmuiq paq-aer khanya-eu, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Kalizaq armur-euq gar-anr cawba-eu tsawrhaq deuq khawf, aqcawq yawzeu baw-awr nuima dawr-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr ya tser-a laer ghaqkhaer Pawrluv Tirtuv hawr-eu Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq taf nar, Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan khoernan-anr janrnan tawq-eu mae. Jeular ngae, 6 nan tiqnan-anr janrnan tawq-eu mae. Yeqsur kamq shir-euq janrnan dzeur ngae nan ghofdaef lar-euq mae. Teungae nan-anr janrnan tawq-awr, 7 nan-anr tiqnan janrnan tawq-eu mae. Jeular ngae-aq, 6 nan-anr tiqnan janrnan tawq-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Janrnan tiqjawr lafkhoer, janrnan dzeur-euq nan-anr Yeqsur kamq shir-euq ghofdaef lar-euq mae. Teungae nan zaqlanr deuq uqcif paw, nymr tiq nymr-euq lafkhoer tiqgar taef-aer uiqler-awr, larghov saeqsaeq taeqtaq-awr jawrluf mae. Yurdav tsawrhaq deuq-euq aqyuif aqtsu deuq aqyawfmaf-anr yawdoer janrlar gar guv-eu mae. Teungae, Yeqsur larghov maqpan-aer urlar-awr, aqyawfmaf-euq maeqshi yawf-awr, Nawmaf nuisar of luf-ur laer aernaeq-eu mae. Heupov-aq, Torma maqjawr-a. Cawqdeuq Torma-anr, Ngamaf aqdui-euq Sanqpaq-anr yamawr ma. Aqyawf heugar lar mae laer aernaeq ngae, Torma maqjan-a. Ngar aqyawf-anr yamawr-awr, ngaq-euq aqlaf nae maqya sawf haw maqya toeq haw-euq khoerkeuvni maqjan laer aer-eu mae. Nyiq pov tiqpov zaqlanr deuq tiqgar taef-aer uiqler-awr parjawr-euq mae. Teungae pov-aq, Torma khawf jawrluf mae. Yeqsur khoerpov lof-aer larghov maqpan ni urlar-awr, aqyawfmaf-euq maeqshi yawf-awr, nawmaf nuisar of luf-ur laer aernaeq-awr, Tormav-anr aernaeq-eu, Tormav-or, maqjan-eu nuima taq-anr, jan-eu nuima anr-awq laer aernaeq-awr, Tormav yawmuiq-aer myavmawr laf-anr yaqni toeqciv haw-awr, sawv haw-awr, Nawr-aq, aqdir ngaq-euq Sanqpaq hawr-eu ngaq-euq Miqyaer nga, ngar jan ma laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nymq-mr povjawr-aq, nawr ngaq-anr yamawr-euq mirnae jan te laq. Maqmawr-eu khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui ghae Tormav lof-aer pyeuf te laq. Tormav lof-aer pyeuf-eu tsawrhaq noeqtmq-eu jeq maqjav. Tormav lof-aer maqya pyeuf-a. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr mawr-awr nae taef-aer jan-eu maqngeur. Maqngeur-aer, maqmawr khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Khoer-aq, iqnan aqdui-euq gharduq Yeqsur aertaq-euq mae. Iqnan aqdui Yeqsur-euq ghawrmawr maqya mawr khawf, Yeqsur-euq ghawrmawr-anr dur-eu Miqyaer-euq dawq boftaq-euq Jarlif-anr hawsher. Miqyaer-anr mawr-euq Yeqsur-anr mawr-euq lof-aer dur mae. Jarlif jawr-awr, Jarlif-anr aqmyanluf dzawgeuf-eu tsawrhaq, myavnuiv nae Yeqsur-anr yamawr-euq navmaqtser nuinoeq nuidur lafkhoer mawrlar-eu jeq-aq, maqdzaeq duqdzaeq mae. Narhaq sher. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 10, yawhuiq 1 yawnyir 10 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Yorhaq-anr aernaeq-eu, Yorhaq aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan-anr Yawsanr Miqyaer ngaq-anr uvlanr le-awr, khavdui dui-eu tersar tiqsar-anr ngar yagaq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq arnan laer aer-eu khoer-aq, Kalizaq deuq-euq jawrnan-anr aer-eu mae. Yorhaq aer-eu, aqyawf nae yagaq-eu tersar khoer-aq, darkhae baw-eu tersar-anr dur-awr, ngaq-euq narkhan paw dawq ngaeqluf-eu mae. Tersar khoersar ngaq-anr aer-eu, Nawq nae kharya mawr-euq yawqjeq navluf, yawmuiq-aer boftaq-awq. Yawmuiq-aer boftaq-awr, Kalizaq armur yawqmur navluf-anr dawv-anr ghae-awq laer aer-eu gar yagaq-eu mae. Yeqsur nae aqyawf-anr khar maeqnaeq-eu jeq dawqtawvluf, Yorhaq yawmuiq paq-aer boftaq-awr, Kalizaq armur heu siqmur-anr dawv-anr ghae-euq mae. Erpersu, Saqmurlaqnav, Beqlagaq, Saqdiqlaer, Pirlaqdeqpir, Lawqdiqciv meuq heu siqmeuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr dawv-anr ghae naeq-awr bigeu-euq mae. Meuq teu siqmeuq taef-aer maqngeurni, meuq teu deuq-euq tanqghof tanqjawr jawr-eu Kalizaq deuq-anr khawf bigeu-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Kalizaq armur-euq yawsanr khof jav-awr, Kalizaq armur-anr uvlanr-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 26 hawr-eu 40, yawhuiq 14 yawnyir 26 hawr-eu 40 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Aqdui uqduq tanq-eu laer uiqler ngae, cardawq car-eu ghaq, maeq-eu tsov-eu ghaq, Miqyaer nae panmaeq naeq-eu jeq ya-euq ghaq, dawq ghawqmya jeq ngaeq-awr maeq-eu ghaq, khoerlof-aer maeq-eu gar dawqtsuif yurdov naeq nya-eu ghaq laer ghawqmya jeq baw-eu mae. Yawqjeq navluf Kalizaq armur gharduq gardanr coeq-eu jeq yabi pyeuf mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf nawmaf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae heulof-aer dawq bif-eu ma. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq lafkhoer maqmr maqshar nanr-eu deuq hawr-eu, ngamaf nae maeq-eu tsov-euq deuq-anr maqcaw tae-eu deuq naeq-aer cawq taq cawq. Ngamaf kharmr-eu lof-aer nawmaf khawf yamr mae laer nawmaf siqduq luf mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr Kalizaq armur lafkhoer ur-eu tsawrhaq myaq tiqpav nuima tsaq-awr, khoerlof-aer darnaeq-eu-aq ghaq taef-a. Heu-aq, Kalizaq armur-euq yawsanr khof, Kalizaq armur-anr uvlanr-eu jeq pyeuf mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawdoer janr-awr iqbax mr-euq nar, aqyawf ardzaeq dzeurni noeqshaq-awr, maqya cawv-ir ni aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq-awr ghaq bifnaeq-eu tsaq taef-a. Khoermirnae, nawmaf aqyawf-anr mar mar ni gaq-eu garkawv bisiq-eu gharduq, ngar nawmaf-anr shar-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, Kalizaq armur-anr nae pyur damq-eu jeq taf-eu jeq jav mae. Heu-aq, Miqyaer gar mr-eu gharduq hawr-eu saqyaq yanqyaq deuq-anr cawba-eu gharduq mae. Pawrluv aer-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq, aqcawq nae khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-awr, shaq-eu yanq-eu gar yadaq luf-eu mae. Teudeuq-anr cawba-eu gharduq, Kalizaq deuq-anr cawba naeq-eu gharduq, shaqzaq yanqzaq deuq-anr cawba naeq-eu gharduq daqmawq laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawqpaw navluf maqgar duidui-eu mae. Jan-eu paw maqaer, ngaeq-eu tmr-eu paw maqaer, yasiq tsawrganr paw maqaer, cawba naeq mawf-eu nuima anr-eu paw maqaer, ngamaf-anr cawba naeq mawf-eu nuima anr-eu paw maqaer, ngamaf-anr ghoer-eu gaq-eu paw maqaer, maqgar dzaeq mae. Khoermirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq-anr taf-eu gar heu hmq lafkhoer khawf, nuima keuv-awr bidaq mawf-eu ma. Maqmr-aer maqghae nya-a laer, ngar nawmaf-anr khavbaev ciqpiq-eu maqngeur. Aqcawq cawba mawf-eu nuima arnavni anr-eu garkawv, ngar nawmaf-anr bisiq bimawr-awr, nawmaf ghoer-eu gaq-eu jeq arnavni duq-eu cir-eu garkawv, ngar siqduq mawf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, nawmaf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-eu guiqlanq-anr siqnya luf mae. Aqyawf smrmuiq muiqdui dui khawf, nawmaf-euq gharduq irsaqyaq pyeufle-euq mae. Aqyawf irsaq saq-eu baqdanae, nawmaf smrmuiq bimuiq lar-eu gharduq irsaq saq-eu jeq-anr daqle-euq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle-euq garkawv, ngar nawmaf-anr jamaeq naeq mawf-eu mir-a. Aqyawfmaf shaq-eu yanq-eu jeq-anr maqaer, lawqhaw-eu jeq-anr maqaer, yadaq-eu khawf, maqaer jircoer ni laqkhaq caer-eu mae. Aqyawfmaf yawshaq shaqdui dui-eu khawf, damq naeq-eu paw tiqpawf-iq ghaqbyaev maqbyaev, ghaqbaf maqbaf-a. Arnavni nuima keuv-awr damq-eu gar mr-eu nga. Aqyawfmaf khar ghaenya-eu gar keuvni damq-awr, maqghae nya gar keuvni khawf damq naeq-eu nuima anr-eu mae laer, ngar nawmaf-anr bisiq bigaq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqgeqdawrni mirkhanq lafkhoer jawr-eu Kalizaq deuq-aq, yawqhar yawqha noeqmawr ler-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr cawba naeq-eu gharduq bidamq naeqlaf laer, aqyawfmaf ngamaf-anr shar-eu mae. Khoer-aq, ngamaf nae noeqtmq taq-eu taf-aer dzaeqler taq-euq mae. Yawbae tiqtiv aqyawfmaf-euq ghawrmawr Sanqpaq Yeqsur-anr anaeq-eu mae. Nyiq tiv tiqtiv Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, aqyawfmaf-euq ghawrmawr ngamaf-anr anaeq laf-eu mae. Khoermirnae, Tirtuv nawmaf jawrgar ghoer-eu gaq-eu jeq-anr taf-eu gar heu hmq mr-eu gharduq danqbae naeq le-euq ghaq pyeuf-eu lof-aer, arsaq saqngae keuvni mr davlef-eu gharduq ngamaf aqyawf-anr ghaq bif-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr damq-eu garkawv maeqnaeq ngae, aqyawfmaf damq ma laer aercaev taq-euq mae. Aerkhawf, maqdamq ma siq, aertaq-euq taef-a siq. Khoertaf nar, Pawrluv Maqgeqdawrni mirkhanq paw par ir-awr, khoergar jawr-eu Kalizaq deuq-anr aqcawq-anr cawba-eu laer damq-eu garkawv janaeq ngae, aqyawfmaf nar-aq, yagaq-eu naeq-aer damq-eu mae. Aqcawq-aq, yagaq-eu naeq-aer damq-eu gar Pawrluv yamawr ngae, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr noeqmawr-awr noeqkeuv mae. Aqyawfmaf maqdamq ma siq, damq ma laer aertaq-euq taef-a siq. Aerkhawf, heugar jawr-eu Kalizaq deuq-aq, yagaq-eu naeq-aer damq-eu nga. Aqyawfmaf arnavni nuima keuv-eu nga laer noeqmawr luf-eu mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Nawmaf aertaq-euq taef-a siq. Nawmaf nae noeqcaev taq-euq garkawv ngar aqyawfmaf-anr jamaeq naeq ngae, aqyawfmaf yagaq ngae, nuima anrlar-awr yagaq-eu naeq-aer damq-eu mae. Nawmaf khawf gar heu hmq mrni aertaq-euq lof-aer mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gar heu hmq mr-eu tsawrhaq deuq heulof-aer dur mae. Arcuiv taef-aer saeq-eu tsawrhaq, arcuiv maqngeur nar, maqya yaeq-a. Ghawqmyani ka-awr ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq, ghawqmyani yayaeq khof jaq taef-a. Teugar durni, aqcawq-anr damqnaeq bifnaeq-eu tsawrhaq, bif myaq nar yamyaq, bif cuiv nar yacuiv taef-a. Nawr aqcawq-anr paeqnaeq savnaeq ngae, nawq nae khar paeq khar savnaeq-eu myavni maqngeur nar, aqcawq nawq-anr maqpaeq maqsav khofnaeq laf-ar. Khoermirnae, aqyawf ghaq yawf yawqha nae khar noeqcaev-euq lof-aer damq-awq. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caer tavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq mae laer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae aernaeq-eu lof-aer, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu deuq khawr-eu, Aqgaqyar mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq deuq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu shaq-eu yanq-eu gar yadaq luf-eu Kalizaq deuq-anr laqkhaq caer tavni cawba naeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq khoerdeuq-aq, aqcawq nae khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr maqjawr-eu 4 khof 5 khof ka-ir ngae, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca lafkhoer jawr-eu shaq-eu yanq-eu deuq-anr bifnaeq-eu laer aqcawq nae gamqnaeq-eu deuq khawr-eu, damqnaeq-eu pyur khoerdeuq yur-awr bifnaeq ler-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae-eu Kalizaq armur deuq nae mr-euq lof-aer, jan-eu Kalizaq deuq-aq, yawqghaq navluf Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq gar mrnya ni, yawqha-euq gharduq yawqha Miqyaer-euq guiqlanq-anr yanya ni, Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer laqkhaq caertavni, yawshaq maqaer, yawsar maqaer, jav-eu maqaer, maqjav-eu maqaer, yawqha nuima khar keuv-eu lof-aer, khar noeqcaev-euq lof-aer, Miqyaer-anr damqnaeq bifnaeq-awr nae, Miqyaer-euq gharduq gar yabi mr-eu mae. Heu-aq, Kalizaq-eu gar pyeuf mae de. Noeqtmq jeq maqjav-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawma jawr nya. Ngaq-euq maeqshi Sanqpaq Miqyaer-or, hawqshaq gaq lar. Ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeq lar. Ngaq-euq iqbax nawr pyaeqlar. Yawshaef yadeuv larni nawr ngaq-anr zmqlar. Noeqtmq dzer byanlar nyani. Yawshaef yadeuv larni nawr ngaq-anr zmqlar. Noeqtmq dzer byanlar nyani. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.